9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Kembali lagi bersama Pak Wes Rizky Jaya Motor. Alhamdulillah, hari ini kedatangan unit baru, Lur. L300 tahun 88 diesel 25. Barang istimewa, Lur. Jos. Untuk catnya sendiri sudah pernah dicat semua ya, Lur. Wis wajar, tahun 88 ben ketok apik, Lur. Tahun tua. Untuk bannya sendiri ya cek kandel-kandel tebal-tebal, Lur. Mesinnya kering, mesin sehat, tidak ngobos, Lur. Nanti saya akan memvideokan mesinnya, Lur. Mesin kering, waras, tidak ngobos. Wah, istimewa, Lur. Tua-tua keladi semakin tua, mesinnya kering, gak ngobos. Monggo yang berminat bisa langsung hubungin telepon atau WA di deskripsi ya, Lur. Lantai cabin utuh. Nek rusuh ya wajar, tahun 88. Nek pengen resik ya sampean tuku sing tahun 2019. Dashboard ori utuh. Plafon juga ori, Lur. Lo, sesis lo utuh, Lur. Aja ngenyek, Lur. Untuk bak lantainya ya sudah dirubah ya, Lur. Sudah gantian bak lantainya tok, Lur. Yang dirubah liane cek gawan kok pabrik. Tahun 88 siap kerja. Wah, jas iki, Lur, sesise utuh lho. Deloken iki lho. Utuh sesise anggitmu, ngenyek wae. Untuk tahun segitu dominan warna masih warna coklat ya, Lur. Warna mobil masih coklat warnanya. Wow, apik ki, Lur. Pajak hidup panjang, plat hidup panjang, Lur, panjang semua. AG-nya AG Nganjuk. Monggo, bila teman-teman ada yang berminat, nanti bisa hubungin di nomor yang saya tulis di deskripsi ya, Lur. Kelistrikan normal.
Wah, saya sisih utuh loh. Mantap iki lur. Siap ke nyambut gawe. Siap buat kerja. Monggo monggo. Untuk harga sendiri ini 55 juta, nego di tempat sampai jadi lur. Nego di tempat sampai jadi. Oke lur, cukup sekian dulu untuk review hari ini. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya lur. Ben aku semangat, tambah semangat lur aku pengen konten video-video liane. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.